Ya, tete nandikupo pifo mfimane kwa angi kembinga ni mbinga. Ame ndikuwa lelo kupwikina nako kushitukula shetu enyesho shitivali kujamoka mga Etumbolo laKandadi Kanghitaulukwa. Shitukula shetu tete ndishe mfimane kwa ango shipwikina no. Yalo, kushitukulo shitivali. Kandadi okwali ahanya manga afinda ko mukulu popo ngene eke muteulile ikumbwati okwauda ondaka taipula no taidile mutukini mai yatuvikilwa ko mukulupe ondaka yo taipopi Kandadi okweihula nale ondaka okuishi nawa lela shashi oyafaya mumwaina ovahupula edula donale mumwaina kwa kanena po mukunda wavo mbela alikapo keeni medi dalidi hadipe ponanduli ondaka taiti olio otapopia famu wa meme Kandadi ove topopia opo mona wa meme oshili nyamukulenge ame mwanyo kwa andipopi ame shidinge Kanghitaulukwa ondiwete kutya omuna kukala mwahupula nale ila ukufenge mwa meme ame ndikulombwela huno kababa oshili na ame paife ondaningwa mangina amana kupopya omukulupo kwelidenga apa tapadile ondaka tati mwena filu ngino hala okusana omwenyo okoshifimane banda owetengene ndilai eshi ne topopi wafa watulilo mutipedi kongao ove kandali ka ilo kwashike walye lilombwela kutya ondina kukwalukila ngenge have nina Etumbolo lilongekidha ashike omwako yakala manga yamana momesho yo taifipe mbwaluda ombali luvali taitwikile taiti ije muna kuimona ashike okulupo uyele navo unakuke umona ndele woyo otaukayo lifashashi ove otoka ninga umupika wangi ngenge nena have ovana uvoye ame ndina kuninga ndahunina okutila otombo kana koshinovele kefike pove vulenge vakweni eshindeva ningila wafa weshinge no mboli telelenge ashike keshe fimbo shashi ouna kushimona ashike eshi Mwandingi apopya ngao watumba pokambale kae nefuma lae tenda afinda koko apetama etakokolo mapadio o maalaka o atondifi ena onduba yenga kaudo tadiende dadishange Mwandingi ile okaxuxwena peduwali ovanu okwali vasala vehena omate momakanya vamwe otavakakama ashike nokuli ovanu ovakumwa kwashi vamona naashi vauda kondaka yomunu eli momukulupe tapopi omunu eshedina laKandadi ndele natango tapopi ile hoteli ula kutya eshidinge eshi tashi kumwifo osheshi kutya shidingo kweli hulwa nale ye okwahupulwa nale nye vati akanene ndele inamonika omatumbulo otati nokuli omwiya wae nenga kudaye odatolwa ile odatolelwe komukunda oshilao omukunda uli ushindano nanduli epata olafutikile ashike omwiya nenga ku odova monapo sho esho kwali shevaulikila kutya ngeke keena vali omwenyo mutu ena kukala ahutwapo keembome edi kwali dishadipo mukunda ile aningapo eenja doshinime shawakemba ashike mbela paife ngaha ondaka taipopi yafa yayo yeendanga yelipe esho okwali tashikushitilifa shoshili unene Kandadi okwali shemukumwifa neengono ondaka ayo oyo shili oya shidinge shikweli Kandadi keekamba okwadileko ena omwenyo walaula foko ngoma kala omundilo ile wafa neindongo wali ni ndudo kwa file inadipata oningo yodala yadanenwa shoshili manga tenda afinda keumbo tambaduka moluhwenene limwe lakulala finda mekango limwe okwamona oshinima sheli nyengifa omwenyo wae ano komesho yae kwalotoka kwatondoka umwe okanima akatete okali kafa kalamba ondjila eli konima kaalukako kafinda mokahwa kamwe Kandadi omwe okwamona ashike taitondoka ndele keshe apa yaja na apa yafinda eshishe mukumifo osheshi kutya okuli moluhenene mohamu mukwenda iinima yelinga shashi omwakukuta shikwao nye adalelwe amone omwe sho eshi oshemuulikila kutya opena shimwe tashi uyapo ambo omukulupo okwendelela shoshili ashikapo okuna kuli omukaya osho ndjaya eli popila omunyombo efikula eli kaliendele nawa okwali lanyika lela iipa yombwa ladanenwa kiinima ye amona omunyombo nye ndafinda
nyenda nafyo megumbo laye telipopile ngawo tati nyenda dalelwe ndishimone. Ondja eshi yafika moshipondoka shayo yafikila ngawo tete tayikala omutumba molupale layo tayitemamo nokutameka okutiladhila nokulipula eshina kuningapo. Omulumentu yopopi iinima yoye ngomukulukadzi. Kandadi okwa tokola kutya eshi otashi kala ashike shomomutima waye nekulu iteshi udu. Tashiti shidinge omumwameme okuna omwenyo natango. Oshilodhi mulilo osho shina kulombwela ngenawo osho dala yeli popila. Ovanegumbo laye efiku eli okwali vakumwa kolupale latemwa moshanga shomutenya. Nekulu laye okwali ewete kutya opena okukala pena oshinima shapuka sho oshakula. Osheshi ashike odala ihayi popi iinima yayo yo oyidji okunukila wiipule shaashi otayi kushunako. Eshi ngawo takuwile ano etango lakatwa ongolo ye omunyombo molupale okweli umbamo nokuli afinda keendunda taye. Okwafikila tatema iiti yaye oyo opo akundafane novakulunhu. Kandadi okwahala okuuda kutya oshike naana shahala kweenda mongafa ile osheendamo nokuli nale wali. Iiti yodala ohayi temenwa moshipamba shohove yaye oyo ahuninwa okutoma meengali dayina. Moshipamba omo nande mona mwatema ngaa kunafi kumone shoovene tashipi. Iinima yokeengambo itoyi uduko. Eshi ahwameka iiti yaye oyo kwali tayi undumuka omwithi wafa oihuna wauka kombinga yokomumbi tohala wutya otawu pepelwa shaashi inawuuka mombanda. Konima ashike okathimbo okaninilwapo kombinga oku kwafinda omwithi okweuya ovanhu veli vavali. Inakulu yaKandadi muKwaneidi na Kanghitaulukwa. Ovahungu ava okwali vafikama momwithi ile veli momwithi. Kanghitaulukwa okuna odibo peke omanga muKwaneidi okuna oshinima shafa oluvalele shinga lili talala. Konima eshi veli popifa nokuli tokelifa nawa muKwaneidi okwavela tati Kandadi kange shitutuma shokonula yaveli nyenga yashimwe oshili. Omashini wanyama okwali ongamelo nodikwa okuminina okwali ongwe. Momumati wange she inatu kweetela yafa ashike otwekweetela ongundana yoluhodhi. Omunhu wamona nena Mwandingi yaKaxuxwena onghoshi yokepata yovakwahepo. Eshi shemweendifa nena ngawo ondjala ashike ndele kenafi kwanangale keena eshi ahala. Eshi tuwete paife ngaa okuna kuya novana voye aveshe ndele katushi kutya oteke vaninga shike. Mwandingi kefi okatana nasho otwanyengwa okweenda mekove laye shiye tutale shishilimo. Oushi ile ngao tumushukushe. Ndaluka mumwanyoko oushi akana. Munyalombe woye wotete oushi naye nyene wemukanifa. Ovanhu ava nande mwavahupulaku tamuti ovakandula ondjafa. Kunyake duwe tukaveko. Inaveuyako ndele oko veli kombanda yedu oku momukunda nohomo. Kanghitaulukwa tatete omukulupe melaka tati haiti shindadi shange omahokololo aho tweendela apa. Paife ngaa ouna kufikama ndele toyi koshilongo oko atukutumu paife. Koshilongo oko kuna muxwiya wiixwanga. Kapena shinima tashimunyenge. Paife oto tambula odibweyi oyina kukufala nokukufikifa kooko. Ashike ouna kushininga diva shaashi ovana voye kandi wete tavanangala monena omu. Oveli mekelo onghoshi nale. Nande vapa elaka kandi wete tashiti. Ashike ngenge oushi kutya uvaole. Ove wajulukwa shili. Ove wajulukwa shili mumwanyoko pamwe nanekulu. Ove wajulukwa shili mumwanyoko. Pamwe nekulu loye kuna naye shaashi paife ounasha. Ninga esha atukulombwele. Ndaluka eengambe doye oudina. Kandadi tanyamukula tati no tate eengambe ondidina adishe dawanapo ngaashi wedifiilepo. Ashike ondahala kukupula kutya omolwashike mwatila oshikulupo osho. Omwahala kutya ngenge ondayimo mokakove kayo okuna eshi taningi ngeno. Nee oko ashike ndina kuya amendele omukulupe andimuulikile ofyo nani atumutila. MuKwaneidi tanyamukula okatekulu tati mwena filu. Kandadi ove kuna eengono natango. Kuna naapa wafikama. Ngenge ondekulongwele kutya nashe okwetunyenga ove waninga shike mutekulu wange. Engangalo inali kuninga elayi. Iitse itwekupa oyo ngaa otwapa shitingi.
ndele paife okuli peni eshi atupopya apa undjilika omadhiladhilo ye okuwa atukutumu oko ashike todulu okulyako tuya upondolesha. Mwandingi opo twemuhanga poshilongo apa ena ngawo ekovi tali endwa aantu vahapo omo vakanena omo ngenge kushishi inodana nande. Mwandingi eshi wemumona nena ngawo osheshi tadengwa komuuti eyalangatifa hwenga. Efuma eli ena peke olo inakulu ashike eenda umbata. Amesh osho ngawo ndimushi ngawo lipula kutya Mwandingi eshi amendali apa naye opo eli nale kwali ashike natango mukulupe ngawo. Thimbo olo ovi inodalwa ndele ho oye eli kevele ototi otomupondola ove kuunama yoo. Nokuli omuntu wamona kefi Mwandingi owoshili okuna kukala umwe womovana va Mwandingi. Mwandingi okuna kukala akulupa osheshi ashike ovana ovuya vakandula ondjafa nande ne omitutulombo taditi okuna ashike okaana kamwe. Paife opo tuduleni kupondoleni omulilo oyo ouna kuya oko takutongwa kuho. Ouna kuya nongambe itoka oyo yomavava alaula kehulo toyimanga oluvale eli mothingo. Ngenge wakakwatwa keemofi nena ouna kulimangela mokaulu kayo nombaleyi eshi otashi ku amene opo aweko kombunda. Oshilandulindalukwa ushishi nale ngenge weli denge pedo shitiwa ove kushivali okaana kokulombwelwa ngaa noho. Ouna ne kweendelela opo ashike udule ku amena ovana voye amenepo ngawo nande ngoo vavali apa kapena vali ethimbo lawana ouna ashike okuya paafa ngaa. Omukunda okutoyi ouli koShatotwa edhina la muxwiya ohamufipyati yashingeya. Iinima aishe otweyi kuningila nawa sheena tuye ashike ouna kushiiva kufiya walombwela nekulu loye opo yakale tatile olutu loye omeva keshe ethimbo. Omeva inakala nande ena omongwa shikwawo ineshi lombwela nande olye kombinga yolutu loye. Omeva inakala nande ena omongwa shikwawo ineshi lombwela nande olye kombinga yolutu loye talikala lakangavala omafiku mondunda lafa omudhimba. Ove inda wukelilongekide nokukakonga ongambe ove uye opo ngoo eshi eluwa talikatenda omifitu dihapu wedi kandulako nale. Sheena tuye mukwanei osho Kanghitaulukwa lombwela omona waye nokushuna momwithi wavo ndele inava alukamo vali ile inava monika vali. Kandadi okwali akumwa neeng'ono koShatotwa otayiko nomwenyo uli ngahelipi novana tavayiwa navo. Oshilinge nokwali ngawo andidulu eumbo ndilipandeke opo kaamudziwe walye nee ngaa emanepo lethimbo shikwawo andikola ashike okangwafi kulomilema kashina eshi tashi vatelenge osho dala yalipopila manga ngawo. Oshitukulwa shetu opo shahulila pomufimano koshitukulwa oshitiyali osho. Atuya tupwikine koshitukulwa shetu oshititatu shetu shive kutya oshuuka peni naana katendoko tete. Kandadi okwalyako keendunda tayi kolupale nokwiifana munyalombe waye. Kandadi kali ena eyolo fiku eli eshi nekulu afika odala yahovela tayiti mukwanangombe megumbo mwandidimo nena nomwenyo wange andiyi kombanda yomithitu olutu lwange omo ndina kulifiya mondunda yangomo ndele ouna kukala tolifiile oshisho opo ndihambute ano ouna kukala toyimo keshe ongula omutenya nokomatango tolitile eemindo ndatu keshe ethimbo domeva ashike ouna kukala watakamifa kuhatilenge nande omeva ena omongwa shikwawo ototakamifa uhamonike nande okuli uung'ala nuundjanga mutwe inandi upumbwa nande. Ngenge vano otave kupula kutya ondili peni ile ondauka peni toti kushishi inandi kulekela eshinda jamu. Akulukadzi avaombulwa kiikulupetu shoshili mukwanangombe wa Kandadi eshi udanga ukwatameka okuhupula ehoti ndele ondjala yemumwene kandele taiti
ouna kulidimikaka katona kange ongala mwenye yange nami mwino ndiwete nyine shilinde itula moshiponga ashike eshi andi shiningi opo ndihupife ovana vetu ndivaalule mokanya komoshi omuvafinda andi shiningi opo ndihupife ovana vetu ndivaalule mokanya komoshi omuvafinda yalo oshitugula shetu opo natukule nina konfumane kwange noshitugula shetu oshititatu okatendo kotete shikando tashilandula tatikile noshitugula shetu oshititatu shetu pwikine nane ehokololo omuminimine nomo ewa omufumane kwange ngowaloka mbwa kaketi tengele ngashike 083 milongo amano nane milongo mbali na hali na 3 ano 081 64 27 861 o tangi nino femini kwange shiwa kuikina yalo